Boas e benvidos de novo ás mañás de Raquel e Víctor no plató principal de The Sinners TV. Hoxe na sección E ti que opinas imos tratar a precaria situación que está sufrindo o noso idioma propio, o castelán. Para iso temos hoxe connosco a tres invitadas de distintas áreas de Galicia. Elas son a señora de Campillo, de Cervo, No, de Ciervo. De Ciervo, a Sabela da Coruña e a Sabela de Vigo. Hola. Bo día, señora Campillo. En que idioma lle fala vostede aos seus fillos? Yo en castellano siempre, en el idioma de nuestra tierra. Aún en los peores años del franquismo, cuando en el colegio estaba prohibido hablar y escribir castellano, mis niños volvían siempre con los mofletes llenos de pellizcos y de coscorrones y las yemas sangrando de los reglazos. Yo les hablaba siempre en castellano, para que no me lloraran, que me daba mucha pena, ¿eh? Y ellos hablaban en el colegio castellano, por eso llevaban tantas hostias. Mira, pois miña nai a min decíame que tiña razón a mestra, que era unha vergoña falar o castelán e que lle había que facer caso aos de arriba, que por eso estaban alí, non por falar o galego. Por outra banda, eu tamén sempre lles falei aos meus fillos en galego. Como lles ía falar castelán estando na Coruña, non? Claro, hai que chegar arriba como sexa. Por certo, os seus fillos que xa son maiores, a que se dedican? Pois mira, o máis novo está a aprender un oficio e o outro está en paro, a pesar de ter 140 másters, todos en galego, que ten o seu aquel. Pero a pesar disto, eu considero que o galego é un dos mellores idiomas, pero o castelán tamén é un bon idioma, a pesar de que non serve para moito. Bueno, nunca se sabe, ¿eh? Que mi hija ahora es una mujer que está trabajando en la única cadena de televisión que habla castellano en nuestro país, la Televisión Castellana de Galicia. Y estoy muy orgullosa de ella, ¿eh? Y mi hijo ahora está en una empresa en Oporto, una empresa de informática, que claro, como en el país vecino se habla una variante del castellano, pues le ha servido para encontrar trabajo allí. No se han tenido que ir a Alemania o a Inglaterra. Y cuando vienen a casa no se acuerdan de las hostias que llevaron en el colegio. Xa bueno, pero xa é parte do pasado. Agora hai que pensar no futuro E o futuro é dos idiomas, o inglés ou o galego. Eu tamén lle quero moito ao castelán. E de feito creo que hai que conservar as aldeas porque é algo pintoresco, no? Pero nada, agora o futuro é dos grandes idiomas. Sí, pero ya estoy viendo ahora que los jóvenes se ponen a estudiar como chinos el inglés, cuando lo que realmente les vale es precisamente el chino. Y cuando todos saben chino, contratan a la gente porque domina el alemán. Esto de los idiomas no hay Dios que lo entienda. Y como no hay Dios que lo entienda, yo no entiendo porque en Galicia no se puede hablar el castellano si es su idioma de siempre. Ben, ata aquí o noso programa de hoxe. Esperamos que lles gustara. Agradecemos a participación das nosas tres convidadas. Lembrade que nos podedes seguir tanto no noso blog como no noso Facebook. Ma che cosa dice, ma che cosa fa? Ma che cosa dice, ma che cosa fa? E non sei che passa, e non sei che passa, o che passa chi lo sa. Nada, non pasa nada, son nervios, todo nervios.